Nagdlunguami sungiusaasoq Ole Brønlund. Ole, ippassaq unamminersi qanoq ilissi nalilerusuppisiuk? Pissanganartutut nalilerparput, taamani eqqaasinnaavara, kisianni utaqqisinnaassuserput aqunniarsarigaluartigu taanna uniutilaaratsigu. Tassa aallaqqaammut naligiikanneriarlusi immaqa unamminerup sivitsorartornerani ilissi arsarneq tiguartuarsimavarsi aammalumi immaqa anhalaa eqqarsaatigalugu apeqquserneqarsinnaagunarnani taamatut ajugaanersi ippassaq unamminissinni. Suu, tassa malunnarpoq qasujaassutsitigut pitsaanerusugut ippassaq unamminitsinni. Aamma unamminermi siullermi tamanna ersarissisimavoq. Mellemrundimi tamanna qasujaassutsikkut, taamaallaat mellemrundimi formationerput allaanerummat taakku arsarluarnerullutillu ullut taama pimmata. Tassa maannamut suli isertitsiffigineqanngilasi målerpaalunnillu ilissi nammineq isertitsillusi, immaqa taanna ukioq manna tassami sakkortunissinni aamma pisooqataavoq. Immaqami taanna aamma pisooqataasinnaavoq, kisianni aamma puljatsinni, pulja aappaani uagut, tassami uagut puljatsinni sakkukinnerumaavut, taavalu pulja aappaani sakkortunerullutik, taanna peqqutaasimassaaq aamma. Kisianni piareersarluarnermut taakku aamma piareersarnermut atorluarpagut. Tassa aamma suleqatigilluartartorujussuupput illersuisusi imminnut aammalu midtbanemi imminnut meterpaalussuit arpaqattaartarlutik ikiuullutik aammalu siukkasi aamma meterpaalunnik arpattaqattaarlutik, tassa piareersarluarsimasusi ukioq manna konditionitit. Assorujuk piareersaratta takisoorsuarnik arpannata kilometerit aalajangersimaannartut, taavalu soorlu 12 minutsit iluanni arpattarluta una minut, una angoriassuarput, taamaalilluta tamakku takisuunut arpannata naatsuaqqanik arpattaqattaaratta piffissaq ataatsissagippoq, taanna ukioq manna sulissutigisorujuusimavarput. Qanormi aqagumut piareersaatisi immaqa aallartereerpasi? Massakkut avissaarallarpugut tallimat tungaanut, taava tallimaninngaanniit piareersarluta aallartissuugut aqagumut. Tassa aqagu B-67 ukiut kingulliit sisamat pissartaanikut naapittussaavasi, aamma immaqa isiginnaareerlugit qamuuna ilissi sungiusaasut takorluugaqalereerpusi qanoq ajugaaffiginiarneqarsinnaanerit. Tassa ippassaq qimerloorpagut, suu, taakku atugassagut aqagu piareersaatigissavagut, unnugu arsartut ataatsimoorluta eqqartueqatigissavarput, piffissariatussuarput. Tassa aamma ukua kampini siullerni iluatsissimasasi aamma immaqa ingerlatiinnarnissaat ilungersuutigissavarsi. Tassa taakku iluatseriassuugut aamma utaqqisinnaassuserpullu aqullugu. Qanormi ukua tassa nutaarpaaluupput aamma taamatut immaqa aatsaat finalilersut aamma immaqa taakku ilissi pissangatippallaarnereersaarlugit ikiorniarsarissavasi. Tassa taamaaliorniarsarissaagut soorunami aamma oqaluutsissuagut soorunami. Piareersarluarisi. Qujanaq. Kaali Lund Mathæussen, Nagdlunguami anfører. Tassa ukioq manna soorlu aatsaannguaq Ulimut oqarpunga suli isertitsiffigineqanngilasi, soorluuna aamma forsvar akornanni immissinnut paaseqatigilluartartut. Suu, tassa træneqatigilluarnikuuvugut aamma immitsinnut nalunngilluaratta. Aamma ukiut arlallit immaqa taamatut sanilerinnisi taamaalilluni iluaqutaapput illersuigaangassi massakkut. Suu, tassa taamaassimagunarpoq. Aamma qasujaassutsikkut soorluuna piareersarluarsimagassi, minutserpassuit arpaqattaaginnavillusi ukioq manna ingerlasusi. Suu, sungiusarluarnikuuvugut. Assut trænernikuuvugut. Qanormi aqagumut neriulluateqarpisi unamminissassinnut? Tassa neriuutigaarput. Ingammik forsvarimi matoqqanissaq målerfigitiginngikkutta ajugaasinnaavat. Qanormi taamatut ullumikkut freerpusi, immaqa tassa aqagumut piareersaatisi ingerlarujuulereerput? Tassa suna tamarmi ippassarli eqqarsaatigilereerpugut tamakku. Unammilluarisi. Qujanaq. Torrak. Tassa Nagdlunguaq aamma B-67 aatsaat finalemi imminnut unammilinngillat. Siornaassuanngorpoq pissartanngorniunnerit Ilulissani ingerlanneqarneranni Nagdlunguaq aamma B-67 imminnut unammimmata taamanikkut finalemi B-67 Nagdlunguamut ajugaalluni aqagu kikkut taakku unammineraanni ajugaasuujumaarnersut takussavarput. Aamma oqaluttuarisaaneq kingumut qivialaassagutsigu ukioq 2000 pissartanngorniunnerit Qasigiannguani ingerlanneqarneranni Nagdlunguaq taamani pissartanngorpoq. Pissartanngorniunnerit ingerlanneqarneranni ataasiinnarmik isertitsiffigineqarlutik. Finn Nielsenikkut taamani unammeqataasarallarmata. Nuummiut taamani Nagdlunguamut målertortatuaannguatsiarput. Joo. Aamma eqqaamaniakkakka malillugit maannamut uku nunatsinni pissartanngorniuttarnerit tamaasa katillugit amerlaqatigiipput pissartanngorneri Nagdlunguup B-67-illu. Tassa aqagu kikkut nunatsinni amerlanerpaanik pissartaanikuunersut aamma unammissutigiussaavaat. Suu, unammineq assigiinngitsualuunniit imaqartussaammat taanna qilanaartuutigiinnarsinnaavarput. Tassa aamma ukua Nagdlunguarmiut kinguarsimasuini suleqatigiittut tikillatsiaassigit Peter Rosbachikkut Kaali Lund Mathiussenilu taakku inuusuttuaraallutilli arsaqatigiittarami imminnut ilisarisimalluarami assut malunnarpoq. Unamminerni siuliini imminnut suleqatigiilluaqattaartut. Suu. Atu takoriartigu TM-62-ermiut suleqatigiinnerat uani mumereernermi qanoq pitsanngoriaateqartigisimasinnaassanersoq muminnissaq sioqqullunga eqqartorparput. Assersuinermi Kaassassummiut qaningorpallaannginnamikkit tunioraannissamut periarfissittaqattaaraat maannalu målinik tallimanik siuaqqasut Kaassassummiut arsamik aallarussipput, Hans Ole Kleist periarfissarsiorpoq. Teqeqquaninngaanniillu maannakkut qeqqanerusussanngorlutik. Hans Meratsip arsaq akimmisillunga anisikkaa maannakkut qeqqanoorneqartussanngorluni. Hans Ole Kleist takanna qeqqanoorissalluni teqeqquanukarpoq. Aamma ukioq manna pissartanngorniunnerit ingerlanneqarneranni inuusuttut arsaatillaqqissut takutitsilluartorpaalussuummata aappaagu Qeqertarmiut unammiuaarnissaannut toqqaaniarnissami una tamakkerlugu sungiusaasuusut toqqagassaaleqinavianngillat. Tassa aamma una paani nutaaq immaqa iluaqutigisinnaassavaat piareersarnerminni, tassa nunat allanukaqqaartariaqanngillat, Ivikka sungiunniarnissaanut, taamaammat immaqa taanna aamma iluaqutigisinnaassavaat Qeqertarmiut unammiuaarnissaannut piareersaatiminni nunat allanut unammisartut. Joo. Piareersimaffigereertariaqassavaat tuluit qeqertaani unammisartuusut. Timi sakkortuumik atorlugu unammisartuummata. Ukiup ingerlanerani timikkut nukittorsarluarnissaq taanna pisariaqartussaassasoq qulaarutissaanngivippoq. Suu. Tuluit qeqertaanni arsaattartut timi atungaatsiartorujussuullugu arsaattaramik. Kaassassummiut isertitseriarnissamut periarfissarsiorluavikkaluarput, Harald Mathiussen sassarluarallartillugu aasiit isertitsinngereerlutik suli periarfissarsiorput. Jørgen Peter Petersenip målmandi kiserngorukkaluaramiuk. Tassa ukuuku Qeqertarmiut unammiuaartarneranni unammersuartartut eqqarsaatigalugit arlaliarlugu takusarnikuuarput. Nunatsinni pissartanngorniunnerni arsaattartut arsalerallaqqissut angerujussuanngikkaluartut Qeqertarmiut unammiuaarneranni peqataaleraangami ilaatigut timimikkut unammillorneqarneq ilaatigut akimmiffigisaraat taanna arlaliarlugu takusarparput. Nikolaj Nielsen nangeriaannarsinnaallugu siumuulaaginnarallarpaa. Qutsiakkut taakku tuluit Qeqertarmiuisa ilaasa arsarneq atortaramikku siumut siukkaminnat tunniuteqattaarlugu tamarmik arsariaasa allaanerujussuusarami aamma Qeqertarmiut unammiuaarneranni. Philip Holmene periarfissarsiorpoq. Arpallavillugu Nathan Møller ingerlateqqikkaluarpaa Philip Holmenimut, Philip eqqorluanngitsooramiuk arsaq måli uniorami arriitsinnerani takusinnaavarput. Qaqugumita Nuup arsaaffiani nunatta nunanut allanut unammisartui nunamut allamut unammissaqaat. Tassa. 1983-imi kalaallit savalimmiormiullu maani Nuummi unamminikuupput. Taamanikkut naligiiginnarlutik. Tamatuma kingorna savalimmiormiut arsaaffeqarnikkut siuarsaanermi kingorna siuariangaatsiarnikuupput allaat Europami pissartanngorniunnerni anguniuteqataasalerlutik. Ilaatigullu aamma tupaallatsitsillutik angusaqartarlutik. Aap. Tassa aamma immaqa sapaatip akunnera tulliani timersoqatigiit kattuffiat ataatsimeersuartitsilerpat Kalaallit Nunaanni timersornerup siunissaa eqqartorlugu aamma tamakku eqqartugassat ilagissavaat aammalumi takuara programmimi saqqummiisussat ilagigaat qallunaat arsaattartut kattuffianni siulittaasoq saqqummiisussaq qanoq UEFA-mut ilaasortanngorsinnaanermut periarfissat eqqarsaatigalugit innersut. Aap. Suu. Isumasioqatigiinnissaq taanna pissanganartorujussuuvoq. Killiffik maannakkut inissisimaffigisoq kingorna ingerlariaqqinnissamut alloriarnerit suut tulliukkumaarnersut maannakkut utaqqisaaginnavertuusigamik. Tassa una. Periarfissangaatsianngoraluarpoq tassalumi aamma. Isertingajavippaat. Kaassassummiut tassa arsaq siumut aggertoq Harald Mathiassenip tigusinnaannginnamiuk uani nangaallanilu peernissaanut. Målinut isertiinnartuungajappaa, annertumilli angumerivaa målit killingat titarnerani apuutiliivissoq. Unammersuarnerni aatsaat taama ungasitsigisuminngaanniit isertitsisoqangajavippoq. Aappi. Tassa uku arsaattarfiit nunatsinni sioraasut 60-ikkunniilli maannamut atorneqarnikut. Nathan Møller isertitsingajalluinnarpoq. Kaassassuk torrallavillugu siumut tunniukkaluarpaat. Taanna oqaatiginiarlugu 60-ikkunnili sinerissatsinni arsaattarfiit sioraasut sananeqarnerisa kingorna kiisami. Aap. Tassa Kaassassuk isertitseqqippoq. Jørgen Peter Petersen. Qeqqanut tunilluarneqavilluni. Arriillisinnerata nalaani isertitsigamik. Qeqqani tikissimaneqanngitsoq sinaaninngaanniit saamiata tungaaninngaanniit tuniamikku. Taamaallaat inissilluarlugu isertikkamiuk minutsit 52 sissaanni. Kaassassuk arfinilaartillugu Jørgen Peter Petersen isertitsivoq. Aamma periarfissamik suli aaseqqinniarsaripput Kaassassummiut, TM-62-ermiulli arsaq suli tiguaat. Thomas. Suu. Eqqaariikkatit uku ivigaaqqani qallikkani arsaaffiit pilersiortarneqartut. Ikamiut arsaaffiat narsaamanersuusoq eqqaassanngikkaanni ivigaasani qallikkat ivikkanillu arsaaffiit nunatsinni aatsaat naajoraleramik. Taamaappoq tassa, arsaannerup ineriartornissaanut alloriarneq qujanartumik maannakkut tiguneqarpoq aammalu tassa ukioq manna siullerpaasumik pissartanngorniuffigalugu. Joo. Tassa Timersoqatigiit Kattuffiat ukiuni 50-inngortorsiorneranut atatillugu atuakkami saqqummersitsisoqarnerani siornatigut K-33 aammalu GSS-imi arsaqataasartoq Jonathan Motzfeldt aamma politikeritut ilisimaneqarluartoq eqqaamasalikkersaarami aamma ikamiut arsaaffissuanut arsaassimanilersaarpoq. Ukiuni tullerni sungiukkiartornerani taakku uku arsaaffiit nutaat arsarnerup pitsaassusaa qularnanngitsumik qaffakkiartupiloortussaavoq. Pissanganassaarlu aamma taanna nunanut allanut nunarsuarmioqataani arsaattartut peqataajartorneranni qaqugu atorluarneqarsinnaalernissanersoq, tassami piumasaqaatit ilaginikuuaat soorlu landskampeqarnissamut taamatut ivigaasaqqanik uani ivikkanik arsaarfeqarnissaa. Suu. Siornaassuaq franskit tusaamasat maaniikkami asuluunniimmi sialleruttortoq. Franskit tusaamasat ilaatigut akissarsiutigalugu arsaattartuunikut klubbini tusaamasani Arsenalikkunni allanilu arsaattartuunikut maaniikkami asuluunniimmi sialleruttortoq Taseqqat akornanni arsaakkamik. Taamanikkut arsaateqataasut ilaata nunatsinni arsaaffiit pitsaanerusariaqarnerat eqqartoraa eqqaamaniarpara. Suu, tassa maralluinnaasaasoq arsaaffik. Taamanikkut atugassarititaavoq. Kaassassuk siumut. Frisparkertussaassapput. Hans Ole Kleist naallerneqarami. Hans Maratsip naallermagu maannakkut frisparkertussanngorput. Hattrickersinnaasut suli marluupput, Søren Kreutzmannikkut Nikolaj Nielsenilu. Taamaappoq. Takanna aamma. Nikolaj Nielsen målit saannguani periarfissamik utaqqerpasippoq. Uatsingajappaallu. TM-62 talerpiata tungaani Christoffer Lyberth arsamik ingerlatsivoq. Daniel Gaimat. TM-62-ermiut assersuinerminni allannguilaarsimapput muminnissaq sioqqullugit isertinneqartoq Hans Maratsi talerpimminik arsaattartuusoq, saamiata tungaani inissisimatinneqarami akunnattuugallattaagami maannakkut mumereernermi talerpiata tungaanut inissisimavaat. Nikolaj Nielsen aporneqarnermi kingorna nalasoq maannakkut nikuilerpoq. Qujanartumik annerusumik annersimannginnami. TM-62 arsartumik taarsiilerput. TM-62 målmandertik Harald Mathiussen taarsilerpaat. Taanna paasiuminaatsilaarpara Harald Mathiussen ajoriinnagassaanngitsumik arsarpoq. Kaassassummiut isertitseriarnissaannut periarfissaat arlalippaalukasiit Harald Mathiussen asseqattaarpai. Taava takussavarput maannakkut isertinneqalersoq Egon Poulsen qanoq taarsiilluartigiumaarnersoq. Aamma unammineq una kingulliummat aamma målmand taamatut misiliiniassammat. Aap. Taamatut taarsiipput. Suu. Aamma angusinnaajunnaareramikkit. Taamatut arsaannassaguni angusinnaanissaa ilimanannginnami. Minutsit 57 ingerlareerput. Aamma Kaassassukmiut soorlu sungiusaasuat Ole Martinsen takanna. Dommerit sisamaannut oqareertartut aamma taarsiissallutik. Taarsiinialersimapput. Arsaq Kaassassummiunit Philip Holmen talerpiata tungaani utimut Jørgen Kreutzmannimut. Siumut Jørgen Peter Petersenimut, kisianni Kaassassummiut arsaannaavaat TM-62-ermiut, siumut Daniel Gaimamut, Daniel Gaimat. Siumut tunniuteqarpaa iliminilli tunisaqarnani, Kaassassummiut assersuisuisa arsaq siulliuffigalugu. John Carl Lyberthip siumut iliminut tunniuppaa. Talerpiata tungaani Kaassassuk. Gert Skifte siumut arpatassivoq Hans, Jørgen Peter Petersenimut. Periarfissarujussuarmik Kaassassuk pissarsigaluarput Nathan Møller. Målmand qaangereerlugu assersuisoq målit inissipallassimasoq aajuna takusinnaavarput. Eqqoramiuk. Isertitamik arfineq-aappassaat iluatsinngilluinnaruarpaat. Kaassassuk arsartumik taasilerput. Kaassassuk tassa aatsaannguaq ilimagisatitut paarlaalerput. Nikolai Nielsen. Nikolai hat-trickinngiinnarallarpoq. Suu, Nikolai. Aappaagu. Taamaappoq. Nikolai Nielsen anillappoq iserporlu. Taamaalilluni Markus ukioq manna GM-eqataanini taamaalillugu naammassivaa. Qanorussalluni takanna Philip Holmene piareerpoq. Aamma TM-62-imit siulliuffigineqarluni arsaq. Maannakkut Kaassassummiut sioqqippaat. Hans Ole Kleist talerpiata tungaanut. Philip Holmenimut. Philipip Gert Skiftemut, kisianni TM-62-ermiut arsaq sioqqippaat. Kast TM-62-imut. Taamatut uku nikingariaramik sukataarnerat annertoorujussuarmik oqaatigisinnaanngilarput. Suu, tamarmik unamminerup naammassinissaa soorluuna utaqqiinnaleqqagaat. Taamaappoq. Qissiuit tamarmik arsarujoorput sukataarujussuarnatillu. TM-62 saamiata tungaatigut. Thomas Abelsen saamiata tungaanoorlugu. Oqalunneqaraluarpoq kisianni Kaassassummiunit siulliuffigineqarluni. Philip Holmene arsamik ingerlatserujoorpoq siumoorlugu Jørgen Peter Petersenimut. Jørgen Peter aamma oqilalluinnarpoq. Pullallualaarpoq målmandilu aamma kisermoorullugu isertingajalluinnarpaa måli napasuata aappaa eqqorlugu. Tulleriinnarnik isertitsingajapput Jørgen Peter Petersen. Sukkasuukasiugami taakani assersuisoqangaaluaramiuk ajornaquteqarpallaanngitsumik. Kaassassummiut assersuisuisarsaq tunioratorujoorpaat John Carl Lyberth. Nathan Møllerimut, Philip Holmenimut, John Carl Lyberthimut uterteqqillugu. Talerpiata tungaanut Gert Skifte arpatassinneqarpoq. Kisiannili arsaq anisimmagu indkast TM-62-imut. Arsaaffik innukkiartuaaq isiginnaartunik. Usaut femminngorniuttut sukataarnerulaassasut. Joo. Ilimanarpoq aamma siuteroq semifinalimut angutingeqalaarnermini ugguartupilussoorpasikkami. Tamaviaarnissaat qularutissaanngilaq unammersuarnerit naggaserluarumallugit. Taamatuttaarlumi aamma FC Malamut. Maannamut ataasiarlutik FC Malamummiut pissaqqaanikuupput. 2004-soraa maani Nuummi. Suu. Pissartanngornikuupput. Tassa unammersuarnerit naggataarneqartarneranni ujammit pingasut assigiinngitsut pissarsiarinikuuaat, siornaak aamma maani pissartanngorniunnermi finalemi B-67-imut unammillutik sølvinnapput. Aamma Sisimiuni bronzinnannikuupput. Maanilu aamma Nuummi pissartanngorniunnermi siusinnerusukkut. Bronzinnannermi kingorna pissartanngornikuullutik. Siornatigut aamma ukua holdit semifinalinut angutinngitsut krydskampertinneqartarnikuupput. Ukioq manna kisianni taanna atorneqanngilaq. Soorunami aamma iluaqutaqarlunilu immaqa ajoquteqalaartutut oqaatigineqarsinnaavoq tassa kampit immaqa ataatsimik ikinnerit misilissavaat. Joo. Taarsiisoqartussanngorpoq TM-62-ermiut arsaattumik. Taarsiiniarlutik piareerput. Nummer 20, Jens Mathæussen, isissalluni piareerpoq. Takannalu nummer 2, Jokum Brandt, anilluni. Jokum Brandt iserporlu nummer 20, Jens Mathæussen. Daniel Kaamat assersuisoqquinnarlugit frisparkerpoq. Nathan Møller arsartippoq. Kisiannili Jørgen Kreutzmannimit arsaq peerneqarluni. TM-62 arsamik ingerlatsipput. Ingerlaannaq siumut tunineqaraluarpoq Markus Maratsi kisianni målmandip Egon Poulsenip siulliuffigalugu arsaq anisippaa. Nathan Møller siumut tunniutaraluarpaa iluatsinnaguli. Arsamik tigumminani siumut arpareersoq Hans Ole Kleist tuneriavissoraluaramiuk. TM-62-ermiunni aqummillugu angumerigamikku. Kaassassummiut taanna assut iluatseqattaarpaat arsamik suli tunineqaratik aallareertarnertik. Una tunniuteriagaq toqaarsinerusimasuuppat aamma TM-62-ip iluatsingajavippaa. Jens Mathiussen siumut aallareersoq tunniuteriagaq toqaarsivallaannginnami attorpaa, mianersoqqussummik nittaavigineqartussaassaaq arsaq angumerisinnaajunnaarlugu attoramiuk. Mianersoqqussummik nalunaarutaasartoq sungaarpinnguaq dommerit katakkaluarlugu takutereerpaa. Kevin Delanep niaqummallugu anisikkamiuk indkast Kaassassummut. Saassussiarfiata Kaassassuup talerpiata tungaani. Pissanganarpoq unammersuarnerit aappaagu sumi ingerlanneqassanersut. Taamaappoq. Pujaraaqqani imaluunniit Taamaappoq. Ivigaasaqqani. Illoqarfiit tassa Paamiut aamma ivigaasaqqani arsaaffittaarput. Qeqertarsuaq aamma piareerpalulerpoq. Suu. Taamaammat tassa. Taamatuttaarlu aamma Tasiilaq Illoqqortoormiullu pitaartussaallutik. Aamma Ilulissani suliniuteqartoqarpoq ivigaasaqqani. Qaqortumilu aamma mikinermik peqareerlutik. Suu. Taamaammat tassa qujanartumik amerliartorput. Taamaattumillu arsaannermut nunatsinni aamma. Arsaq Kaassassuup målianut apuutingajalluinnaqqissaarpoq. Claus Heberg taarallartillugu isinngilaq. Arsaq pilerngorneqarpoq taakani. TM-62 assersuisussamiat tungaani. Saja Mikaelsen arsamik siumoorivoq. Tunisassaarukkaluarami ilai arsamik tigumminngitsut uninngaannarlutik. Tunisassanngornaveeraluaramik. Jørgen Kreutzmannip Kaassassummeersup arsaq peerlugu anisippaa. Kaassassummiut arsartuminnik taarsiinialerput. Erni A. Johansen isertinneqassamaarpoq. Kinaaniarsimanerpoq isertinneqartussaq. Anisussaq. Minutsit 21 sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq Nathan normu Møllerili siuanngortussanngorpoq. Torrallavillugu tunineqarpoq. Kisianni Nathan Møllerip tunniuteriakkani Hans Ole Kleistimut sakkukinaarlugu arsaartipput. 200 procent chance. Aap. Pissarsiaraluarpaat marluugamik Kaassassummiut. Målmandi kisermoorukkaluaraa. Egon Poulsenip isertitsiffigineqarani unammineq naammassigaluttualernerlugu. Philip Holmene. TM-62. Anivoq. TM-62 målimiittua. Philip Holmene anivoq. Aamma Piitannguaq Møller. Møller. Iserpoq. Isertussanngorpoq. Hans Ole Kleist anilluni. Aninngilaa Hans Ole Kleist isertitsingajaappoq Nathan Møllerip tunniussaa apuussimasuuppat. TM-62 arsaq tiguaat Christoffer Lyberth. Talerpiata tungaanut Jens Mathæusenimut. Arsaq Kaassassummiit anisinneqarmat hjørne. TM-62-imut. Anerla Poulsen takanna linjedommeriusoq. Tikkuavoq. Minutsit 70 ingerlareerput. Thomas Abelsen. Claus Egedep arsaq naatsorsornersiora TM-62-ermiut isertitseriarnissaminnut periarfissarsingajalluinnarput. Anja Johansen, siumut saamiata tungaatigut. Kevin Delaneyt malinneqarpoq. Inni qeqqanooriarunaraluarpaa. Målilli tunuanut apissimmat målspark TM-62-imut. TM-62-imut aatsaannguaq periarfissarsillugu. Kaluarput hjørnernerup kingorna. Takussavarput minutsit 18-it kingulliit isertitsisinnaassanersut. Qeqqanooriarneqaraluarpoq kisianni. Jørgen Kreutzmann assaam. Qatanngutigiit taakku arsarlualaavissoqattaarput. Jørgen suulullu. Kaassassuk suli siumut arsamik ingerlatsivoq. TM-62-ermiut målmandiata. Egon Poulsen peerlugu. Nathan Møller. Talerpiata tungaanut. Christian Petersen. Iserteqqillugu Piitannguaq Møllerimut. Piitannguup Anja Johansenimut. Anja Markus Maratsimut. Markus Maratsip. Niutaaruakkani iluatsinngilaa Nathan Møller. Arsamik ingerlatsivoq. Arsaanneq sukkagisassaanngitsumik. Aap. Tunioraaffiusumik pivoq. Erni Johansen isertitseriaraluarpoq. Kisianni takanna linjevogter Allan Eriksen nappaasimagami utaqqisoqarsimasoq. TM-62 saamiata tungaani. Qeqqanoorlugu. Qeqqanut tunniuteriaraluartoq iluatsinngilaq. Kaassassummiut saamiata tungaanut. Markus Maratsi. Ingerlateqqillugu. Gert skifte. Gert skifte uterteqqillugu. Erni Johansenimut, Erni Johansenili Thomas Abelsenimit arsaarneqarpoq aamma Ernip arsaaqqillugu. Piitannguaq Møller, misiligaluarpoq målillu qulaallugit. Aamma saamiata tungaanut. Gert skifte. Gert skiftelu isertitseriaraluarpoq mål napasuat. Isertigalluinnaqqissaarpai. Suu. Kisianni målmandip aqqutaa tamaat isigisinnaagamiuk. Aammalu sinaatungaannianngaanneerluni. Aamma periarfissagissaarsimassaagaluarpoq. Arsarsorlaaq isimminniarnerpaat. Taamaappoq. Aappaani silaarlugu. Minutsit 75-issaat ingerlavoq. TM-62 amiatungaani. Mumereernermi TM-62 siuallattaanerujussuanngoraluarpoq. Aappi tassa. Arsaq apuunnaveeqqaannaramikku. Taamaattorli arsaq annaagaangamikku uterniasaarneranni Kaassassuk aamma periarfissarsaqattaarpoq soorlu uani. Nathan Møller aamma inissilluaqalugu isertitsivoq. Nathan Møllerip uani unamminermi isertitani aappaat. Sukkasuukasiugami aamma Nathan taamatut arpatassinneqarami arsalerillaqqillunilu. Periarfissat atorluarniarsarisaramikkit aamma takusinnaavarput målmandi qaangereerlugu. Arsaq inissikkaa målinut. 7-0. Kaassassumut TM-62. Kaassassumut arfineq-marloraartillugu isertitsisuuvoq. Arsaq aallartereerlugu sinaani Ikon Poulsenimut, Ikon Poulsenip arsaq tunniunneqartoq tigugamiuk frisparkertussaassapput Kaassassummiut, tassa tunniunneqartillugu målmandip tigooqqusaannginnamiuk. Akerata isimmitarisuuppagu imaluunniit tunummut tunniunneqarnani arlaatigut peerneqarluni målmandip tungaanukarpaa aatsaat tigusinnaagamiuk. Sinaatungaani frisparkilerput. Nathan Møller. Aqqatigut. Isertitseriaraluarpoq, imaluunniit qeqqanooriaraluarpoq, anisinneqarporli TM-62-imit taamaalilluni. Kaassassummiunit hattrickersinnaasut marluupput. Nathan Møller aamma Søren Kreutzmann. Suli minutsit 13-it piffissaraat tamatuma angoriarnissaanut. Aatsaarluinnaq Kaassassummiuni Markus Maratse isertitseriarluni unioreersoq arsarneq ingerlaqqippoq. Aperiutsisuuleraluarpaa Søren Kreutzmann taarserneqareersoq, Kaassassummiut arsartuisa ilaat Naatat hattrickersinnaasunik kiserngoruuppoq. Aamma periarfissaq aana Markus Maratsimut tunniunneqarpoq, Kaassassummiut. Arfineq-pingajussaa isertippaat, minut 77 ingerlareersut, arsartut pingasut sukkasuumik siumut saassussinerminni aajuna takusinnaavarput Ernia Johansenip målmandi qaangerlugu arsaq tunniukkaa Markus Maratsip. Ajornanngitsuararsuarmik isertippaa. Aamma paarlaaqqilerput. Anførerit Nathan Møller aniartorpoq. Angutimmarik Kreutzmann maannakkut isertinneqarluni. Målmandiat Claus Egede anførerinngortinneqarpoq. Taanna TM-62-ip arsaq siumivaat. Kevin Delaney saamiata tungaanut. Jens Ole Nukumut, Jens Ole siumut. Saamiata tungaanut suli. Aamma qeqqanooriarneqarpoq. Dilara Bajaramit, kisianni Kaassassummiunit asserneqarami qeqqanut. Isimmitsisussanngorput TM-62 saassussisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit. Dilara Bajari qutsiakkut qeqqanut. Kisianni Timothy Kreutzmannimit siulliuffigineqarpoq aamma Saja Mikaelsenimit isertereerneqaraluarpoq målilli qulaallugit. Målspark. Claus Egede takanna. Arsaq aappaa aniseqqaarneqartussaassooq. Kisianni akornusiinavianngimmat Claus Egede takanna anisikkiartorpaa. Arsaq anivoq Christoffer Lyberth. Timothy Mariup siumut. Aamma tikissimaneqanngitsumut. Tunniulluarlugu nummer 19. Isertitseqqippoq. Jørgen Peter Petersen. Kaassassuk quliiluassaani isertitsivoq. Minutsit suli qulit. Nammineq una ingerlaqqittussaalluni. Hattrickersinnaasut ataatsimik ilaqqittaraat. Taamaappoq. Taamaalisoqarumananilu. Aamma TM-62-ip måli pissarsiarusukkunarlugu arlalissuit arsartui siorpiaaniikkamik. Aamma Kaassassummut ajornanngitsueqqamik. Aarit. Isertinneqarsinnaasarpoq. Isertitsigereerlualaarukkaluarput TM-62-ermiut. Tilaari paajariusoraara måli uniunaarlugit. TM-62 arsartumik isertitsingajappok. Aamma una TM-62-ermiunik Daniel Kajammat anivoq. Anivoq. Markus Uuttuaq iserluni. Daniel Kajammat isersimaarporlu nummer 17. Markus Uuttuaq. Claus Egedep arsaq maannakkut siumuussallugu piareerpoq. Tangvaq Møller, qani. Angutimmarik Kreutzmannimut, saamiata tungaanut John Carl Lyberthimut, John Carlip aamma utimut, Mika Peter Hansenimut, siumullu allaannaq Markus Maratsimut, Markus Maratsi målmand kiserngorullugu. Markus Maratsip. Aap, målmand qaangereerlugu aamma. Assigiittuni isertippaa. Kaassassuk quleraartillugu minutsit 82 ingerlareersut. Aamma hattrickersinnaasut ataatsimik ilapput. Tassa. Amiliartariaqaraluarpaat. Suu. Minutsit kingulliit arfineq-pingasut. Arlaata hattrickernissaa. Kaassassuk quleraartillugu isertitseqqippoq nummer 9, Markus Maratsi. Avissaat marlunnik avissaartutullusooq TM-62 isikkoqarami siorpiaani inuit tallimat arfinillit midtbane inoqarnani taavalu forsvarimi aamma taamatut tallimat arfinillit sanileriit. Taamaammat Kaassassummut tunioraannissaq ajornanngitsuaraami. Talerpiata tungaanut. Kaassassuk. Christian Petersen qeqqanut aamma tunniullugu. Periarfissamik aana pissarsivikkaluarput. Straffiusinnaagunaraluarpoq aamma Angutimmarik Kreutzmann. Aajuna arriillisinnerani takussavarput. Aallertikkami aajuna takussavarput. Aap. Suu, arsaq eqqornagu isigaa eqquinnaramiuk. Suu. Taamaalillugu orlutillugu. Assammillu aana asserlugu arriillisinnerani takusinnaavarput. Thomas Abelseniugunarpoq. Takanna, asseramiuk assammillu. Allan Eriksen dommeriusorlu oqaloqatigiipput. Taava takussavarput linjedommerip takusai qanoq sunniuteqassanersut. Dommeri aalajangiisussanngorpoq. Soorlumi. Takanna. Naa, hjørne. Qujanaqaarmi una unammineq naligiiffiunerunngimmat aalajangiisuusumik straffertussaagaluarnermik arsaarinniffiunani. Marloriaq. Straffersinnaagaluarput Kaassassuk. Jørgen Peter Petersenip niaqummallugu måli qulaammagit. Målspark til M-62. Kisianni forsvarani Thomas Abelsen kinguarsimasoq tunineqarpoq. Arsarli anisinneqarmat indkast Kaassassumut. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Imatut unammineq uneqattaarujussuarnikuunngimmat sivitsuingaatsiarsimanissaa ilimananngilaq. Sassummi Jørgen Peter Petersen arsamik ingerlatsivoq Angutimmarik Kreutzmannimut, Angutimmarik Kreutzmann isertitseraluarpoq asserneqarlunili. Hjørnertussanngorpoq taamaalillutik. Kaassassummiut. Erni A. Johansen qeqqanut. Arsaq anisinneqarmat. Målspark til M-62-imut. Aamma Kaassassuk suli periarfissarsiorpoq, arsarli anisinneqarmat. Kinguarsimasut ilaat qattamut eqquinnaramiuk teqeqquaninngaanniit qeqqanoorussanngorput. Erni A. Johansen qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Kanna. Tsiakkut qeqqanoorneqarpoq. 62-ermiunit siulliuffigineqarluni siumut. Tunivaluarput. Timma Kreutzmannillu arsaq siulliuffigalugu. Markus Maratsimut tunniutaraluarpaa iluatsinnaguli. Kevin Delaney. Saamiata tungaanut. Markus Utuaq. Arsamik ingerlatseraluarpoq. Kaassassummiillu arsaarlugu. Timma Kreutzmann saamiata tungaani. Qutsiakkut qeqqanooraluarpaa målmandimulli. Egon Poulsenimut arsaq apuuppoq. Egon Poulsenillu arsaq siumut tunniullugu iliminut. Christoffer Lyberth. TM-62-ermiut Markus, Hans Maratsertaat. Arsaaffiup umataatungaanut, uma assip qulaatungaanut aajuna nuivoq. Anisimavoq asseeriarnermini, Kaassassummiut arsartuisa ilaatta niua eqqoramiuk taamaalilluni seeqquni annersillugu. Maanna minutsit marluujunnaartut unamminerup naammassinissaanut. Takussavarput iseqqissinnaajumaarnersoq. Taartissatik tamaasa atorerunaaramikkit anissappat taarsersinnaagunannginnamikku. TM-62. Timut Thomas Abelsenimut. Thomas Abelsenip Saja Mikaelsenimut. Saja Mikaelsen arsamik siumut tunniussaraluarpoq. Kaassassummiunit siulliuffigineqarluni Mika Peter Hansenip siumut. Aamma tunniullugu. Kisianni Kevin Delaneyp arsaq anisimmagu indkast. Talerpiata tungaani Kaassassuk saassussarfiani. Angutimmarik Kreutzmann talerpiata tungaani qanoruvoq. Nili. Markus Maratsip iluatsinnagu. Målspark. Minutsi ataaseq amigaataavoq, dommerillu Evert Møllerip. Takanna ussersuutigaa minutsi ataaseq. Nammineq una ilaqqittussaq. Iluatsinnaassanerpaat isertitsinissartik TM-62-ip siumut arsaq ingerlappaat. Markus Uttuaq talerpiata tungaani. Bent Piivaammut, Bent Piivaa qeqqanoorigaluarpoq. Kaassassummalli arsaq siulliuffigineqarluni. Jørgen Kreutzmann. Siumut saamiata tungaanut, Gert Skiftemut. Saamiata tungaanut arsamik ingerlatsivoq. Talerpiugami, talerpimminut inisseqqaartussaassagamiuk. Naarut takusinnaavarput kalippaa. Aap. Isertitasik quliusut ilaqqissinnaassanerpaat minutsit kingulleq. Pitannguaq Møller, talerpiata tungaanut. Aamma, aana. Periarfissangaatsiaq. Pissarsiarinngajakkaluarpaa Jørgen Peter Petersenip. TM-62-ermiunilli anisinneqarpoq. Hjørnertussanngorput. Kaassassuk Erni R. Johansen. Tassa immaqa siggarpat. Siggасsaaq immaqa dommeri. Isertinngilaat. Jørgen Kreutzmann. Målit uniulaannguarlugit niaqqummikkaluaramiuk. Tassalu nummer 7-inngorniunnermi unammineq naammassivoq. Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq angutit inersimasut pissartanngorniunneranni ukioq manna nummer 7-nngorpoq. Nummer 8-nngorput TM-62 Kulusuminngaanneersut. Uani unamminermi Søren Kreutzmann siulliulluni isertitsivoq, tulliulluni Nikolaj Nielsen, Nathan Møller 3-0-imut isertitsivoq, Nikolaj Nielsen 4-0-imut, Søren Kreutzmann 5-0-imut, taavalu Jørgen Peter Petersen 6-0-imut isertitsereersoq, Nathan Møller 7-0-imut isertitsivoq, Markus Maratsi 8-0-imut isertitsisuuvoq, Jørgen Peter Petersen 9-0-imut, taavalu Markus Maratsi 10-0-imut isertitsisuulluni. Hattrick utaqqigaluaratsigu takkutinngitsoormat. Kaassassummi nummer 20, Nikolaj Nielsen. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Kaassassumminngaanneersoq Nikolaj Nielsen. Kaassassuk ukioq manna nummer 7-inngornerani pilluaqqullaataa maanngaanniit malinnaanerput kipitikkallalaarparput. Nummer 5-inngorniuttut aallartileriarpata toqqaannartumik malinnaanerput nangikkumaarparput.